tikupasilani kubwera kwa jahena pano pa Sules Production. Tsopano kuyambika kwa mwambo. Pamene mwambo uzakhale m'maonekedwe apamwamba kwambiri, pamene kumwamba kuzang'ambika apa nkuti milumilu ya angelo izakhutuka kutsika pansi onse nkusanjana m'mizera pasogolo pa chimpando cha Allah subhanahu wa ta'ala. Nkuzakhutukanso masauzande mamiliyoni ena a angelo m'mizera yongoka, m'mizera yokwanira 7 gulu lililonse malinga ndi mitambo yomwe akuchokera, onse akutera pamaso pa Allah subhanahu wa ta'ala. Inu mukuwazi wabwino mavesi amenewa. Wajaa rabbuka wal malaku soffan soffa. Ndipo azabwera mbuye wako angelo ali m'mizera. Inu abambo amayi, nyamata nsikana, mu nthawi yokhwima kwambiri, nthawi yolira munthu yomwe sadayionepo kapena sadalirepo, nthawi yoti olo opanga zabwino azalira chifukwa inu mungoganizira nkhani tanenayi kuti chimpando cha Allah malayini okwanira 7 angelo, chitetezo chitakhwima kwambiri. Pamenepo cholengedwa chilichonse pa nthawiyo chitazunguliridwa ndi angelo amaonekedwe a mitundu yosiyanasiyana. Palibe chiyembekezo apa, palibe munthu kukhala ndi chiyembekezo kuti ine mwina kapena tintchito tanga tija apa tindipulumusa. Ayi, aliyense azakhala ndi mantha kumangolira wina aliyense, ndikuti tu opanga zabwino, opanga zoyipa. Ngakhale kuthawiranso sikuzamaonekanso ayi pa nthawi imeneyi. Yaqulu al-insanu yawma idhin aina al-mafar. Azayankhulatu munthu mu tsiku limeneli kunena kuti ndithawira kuti. Chilengedwe chonse chili pakati. Allah azayitana jahena kuti ibwerenso pano. Jahenatu sikuzala ayi mmene mmaganizira muja. Ayi, ndi malo amene ali ndi chitetezo choopsa, ndi chinthu chomwe chamangidwa ndi zimatcheni zolimba zazikulu. Ndithu ndi champhulupulu chaukali chinthu chimenechi chimene chimatchedwa jahena. Si mmene mmaganiziramo pomangotchula kuti ine sindikalowa ku jahena, inu mukalowatu ku jahena. Ine ndi chinthu choopsa, ndi chinthu chimene ngakhale Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala anachilemekeza ndi chitetezo ndi kuchipasa angelo matcheni okwanira 70,000. Pa tcheni china chilichonse chagwiridwanso ndi angelo okwanira 70,000. Tcheni china chilichonse chagwiridwa ndi angelo okwanira 70,000, ndipo matcheni onso alipo 70,000. Kuchigwira konseko chifukwa choti ndi chinthu chaukali komanso ndi champhulupulu, ndiye chagwiridwanso ndi angelo amphamvu kwambiri. Wajaa rabbuka wal malaku soffan soffa wajia yawma idhin bi jahannam. Kenako tsopano kubweresedwa kwa jahena, moto uzatulukira. Inu abale, pamene moto uzabwera, ngati pali nthawi imene ili yoopsa mu tsiku la kiyama, ndiko kubwera kwa jahena. Kumeneko ndiye chochitika chimene chizakhale choopsa kwambiri muzochitika zimene zizachitika mu tsiku limeneli, ndiko kubwera kwa jahena. Apatu ndiye ngakhale mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallama adamuuza Umar kunena kuti, iwe Umari, ngakhale utapanga zabwino zofanana ndi atumiki 70, uzaopabe nyengo imeneyi. Ndi nyengo yoopsa kwambiri, nyengo yopweteka, nyengo yoopsa kwa wina aliyense. Pamene jahena izisafika, ndipo jahena ikazamafika, chilengedwe chonse tikutanthauzatu anthu ofera munjira ya Allah, anthu ofera ku nkhondo aja, atumiki, maswale, mamufuti, osakhulupirira, anthu onse azagwada pansi. Onse azizangoti, Ambuye titetezeni, Ambuye titetezeni. Ndipo jahena izabwera ndi ukali, chiphokoso ndi ukali, ndipo izabwera ili ndi mkuwa ikuzipukusa, ikuzungulira, komanso mavuvu.
chimodzimodzi pali anthu omwe akalowe ku janna mopanda kuwerengeseredwa, inde palinso omwe atakalowe ku moto mopanda kuwerengeseredwa. Ndipo jahena izi kukuyang'anisisa iwe kungoyiona jahenayo ndikuoneratu malo ako ku jahenako. Ndiye aliyense azikaopa kuti ayang'ane jahenayi azikangoyang'ana pansi, chifukwa azizaona kuti akayang'ana kumene kuja akuona malo ake nkumakhala ndi mantha, mapeto ake wina aliyense azikangoyang'ana pansi. Ndiye chifukwa choti sakuyang'ana jahenayo akuyang'ana pansi uko ali chigwadire, ndiye azikangomva chiphokoso komanso mavuvu ukali wa jahena imeneyi. Ndikufuna mumveso pano mawu omwe azachokere kwa Allah subhanahu wa ta'ala momveka ngati zokambirana. Ndikufuna mumve mawu inu omwe akuchokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala omwe azizamveka mkatikati mwa chigulu cha angelo amene ali mizera aja yokwanira 7 aja. Uzamveka mawu amene atazayankhula Allah subhanahu wa ta'ala ndi oti chani: alam ahadu ilaikum ya bani adam alla ta'budu ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim. Kodi sindidakulangize iwe mwana wa Adamu kuti usapembeze Satana? Ndithu Satana ndi mdani wako oonekera Satana. Ndikuti ndipembeze ine, ndikwadire ine, imeneyo ndiye njira imene ili yokoka. Kodi ine sindidakulangize? Allah subhanahu wa ta'ala asayankhulatu mawu amenewa